Alobarang, chadamberang, me·chik, me·trarang, an·ching ia somoio an·chingni sakki on·na nangani an·chingna namen gamchatchimota. Ba an·chingara sakki inggipako an·ching Bible study-ba aganachim namgija sakki, namgipa sakki. An·chingara Kristian sakki on·gipa ma·gipa, pagiparangsa ong·ode, uarangara namgipa sakkirangko on·na gita nanggenchim. Da·o, indake ong·engon, an·ching pilakan dedrangrangko namatnade sika, aro namgipa ma·gipa ong·e sakkiko on·gipa ma·giparangan ong·e janggi tangna sika, chu·sokatna sika, aro pilakchin an·tangtangko namgipa ma·giparang inemuna mesoke sakgipinnakoba uandaken an·chingba ong·atna gita sika. Uandake da·o an·ching ia Sastroni bakoniko nia ong·ode, jekon Samariani me·chikko Jisu Kristo uni gimin sakki on·na gita jakkalaha. An·ching ma·giparang, me·chikrang, aro mongsongbate maikoba namarangko dakpana, aganpana, mesokpana nangode, mitamrang, haida bang·batade ong·jawakon, mitamrang an·tangtangko choli nikja, kra nikja, mamungko ong·gija nika, an·tango mamungba dongja gita nika, andake an·tangtangko me·chikrangara chone ra·a gita dakgipa an·chingo bewalrang donga. Aro an·chingko an·tangtangko mamungnaba choligija an·tangtangko nikgiparang donga. Useless ong·giparang gita an·ching an·tangtangko nika. Agan niaparango manderangni agangipa gitan uakon an·chingara uako aganani gimin indakeba ong·ama? Donok gisikri me·chik ua maiba gisikri ingiparang gitan uako agana dake me·chikrangara indake dakama? Indiba indakede ong·nade nangja, aro ong·aba ong·na nangja, maina an·chingara Kristo pilakan gital dakako man·giminrang ong·a, aro ua Kristoni sakkirang ong·na an·ching ma·gipa pagipa pilakkon Kristo Jisu aganaha. Kristo Jisuna an·ching sakki ong·na nanggiparang ong·a. Indiba ia somoi an·ching Samaria me·chikni obostako niatode an·chingba nikna gita man·gen. Na·a je dakgipa bilgrianirang, chu·sokgijanirang, haida dongoba, haida da·si agangimin gita an·ching dedrangrangko simsak nirokanirango fail ong·akoba, haida an·ching sakki on·na gita an·ching mamungkoba dongpaja, changpaja, uipaja inemuna an·ching chanchiakoba, ia somoio Jisu Kristoni ka·saaniko, Jisu Kristoni okamaniko, sakki on·china gita jakkalako man·gipa me·chikni obostako an·ching ia somoio niatna gita man·gen. Samaria me·chik namen papibegipa manderangni galchipako man·gipa, darangba biko namangijagipa, darangnan bia an·tangni namgijani gimin kratcha·gipa, segipa sakbonga donggipa. Ia me·chikko Jisu Kristo sakki on·na gita jakkalaha. Aro uni sakkiara mamungba dongja. Mamungba dongja. Nibo iara Mesaia. Angni pilak ong·arangko agana man·gipa iara Mesaia ong·jama? Re·babo, nibo, inemuna agangipa katta mangmangsa. Mamungba dongja. Unon ia somoi an·ching nikatna gita man·gen. Ia Samaria me·chikko Jisu andake sakki on·na jakkala man·ahaode, ka·sara ma·giparang, me·trarang, nomilrang, pagiparang, ma·giparang an·chingba saida tosu sati niode Samaria me·chikna batede an·chingan namkalkuna gita donga. Darangba segipa sakbonga ragipade donga.